เนี่ยเสียดายไหมกระทาเมื่อกี้ก็หยิบไปเอาทันไหมไม่ทันหรอกพายุหิมะมาแล้วหัวแม่ไม่เอามือปิดอ่ะ Maybe we could build a house for you with snow. อย่า แม่นี่ดีขึ้นจ้ะ We used to when we were kids. Yeah. You have football here. Like this. โอเค It's very warm inside if you make it with snow. yeah Just one hole, you know. okay next time not today because today I want Christmas tree there. okay good morning I think today very cold โอ้โห so แม่ so cold มันหนาวก็เพราะแม่เอามาให้กันหมดเนี่ย Why you don't put this on?